siin ägedad on, Heinamaa, päike. Ma ei tea, ma olen sündinud siin ja mulle meeldib. Ei kipu mujale. Alati on seal, kus meid ei ole, on parem, aga ma on rahul siin. Mitte päris rahul, aga päris rahul ei saa olla, sest rahulolu on paigal sees. Alati peab midagi olema nihu, siis on hea. Vallar Alba on põline koneskolane. Pidev rahulolematus on teda siin hoidnud juba 2 aastakümmet. Mitte rahulolematus Koneskoga, vaid ennekõike iseendaga. Sügaval sisimas olev soov olla täna iseendast natuke parem kui eile on see, mis Vallarit kannustab. Alati saab kuskilt paremini teha, ükskõik mis. Jooksed 100 meetris maailma rekordi, aga tegelikult oleks võinud 1 sajandiku veel juurde maha võtta. Saab paremini ka, saab kiiremini ka. Nii on. Pühendumine ja detailidel orienteeritus, aga ka oskus kuulata ja teistega arvestada on kvaliteediinseneri ja tellimuste käsitlejana alustanud Vallarist teinud tänaseks Konesko metallitehase tootmise koordinaatori. Uhkelt kõlavatest ametinimetustest Vallar ise aga suurt pidada ei oska. Vanasti oli selline nimi nagu meister. Ma mäletan, mina lõpetasin keskkooli 87. aastal ja siis talvel oli suur komisjon. Mul oli tükk tegemist, et õppida seal pähe TPI eriala, masinehitustehnoloogia, metallilõike pingid ja instrumendid. Et ma pidin selle ette vuristama, siis seal tehti suur otsus, et kas sobib see eriala sulle või ei sobi. Nad otsustasid, et sa võiks natuke rohkem pingutada siin keskkoolis, et aga sobib küll. Ma teadsin, mis ma õppima läksin, sellepärast, et keskkooliaeg oli selline asi nagu kardiring. Ja siis mu esimene kardisõiduõpetaja oli kuulus rallisõitja Margus Murakas, kes on ka Koorust pärit. Ja siis ega siin Konesko see pind ehk vana autoremondi tootmispinnad mulle võõrad ei olnud, et siin sain praktiliselt 3 talve käidud iga nädal 2 õhtut. Kella 5, ma ei tea, kella 10 siin preesitud ja puuritud ja mis iganes kaarte ehitatud. Ja siis üks tseh, kus praegu on kerimine vist, et seal oli tööpinke palju ja ma vaatasin, et see oli üks see meister, kes on, et see on eakas mees, et tema asemele tahaks tulla tööle. Saaks siia meistriks, oleks hea soe koht. Sellepärast ma valisin sellise eriala. Ja ma ei saanud küll nüüd peale pikki aastaid küll sinna selle samasse tsehhi meistriks, aga nüüd ma olen Koneskos, et teen sama tööd, et olen tootmiskonna koordinaator. Vallari jõudmine Koneskosse oli tema jaoks väikest viisi ka poisipõlve unistuse täitumine. Tuvitehnika aasta on väiksest peast, et mul on aasta noorem vend ja siis temaga ikka oli vaja vaadata, mis autodel sees on ja kuidas neid paremaks tuunida ja sealt sai see alguse. Vist autosõiduga ei olnud probleeme, sest mina mäletan, mina istusin üksi autoroolis juba lasteaias. Isa oli mul kas 51 ja ma oskasin sõita. Aga ma ei saanud käiku vahetada, sest ma ei näinud, siis kui ma käiku vahetasin, siis vajusin sinna nii alla, et sidurit vajutades, et isa pidi käiku vahetama. Põllu peal sain hakkama. Ja 4. klassis ma sõitsin juba suure autoga siin tänava peal, et tolle ajal ei olnud see asi nii karm, et sain hakkama. Isa usaldas ja siiamaani hakkama saa. Vallari ülesandeks on koordineerida kõik võimalike suure gabariidiliste metallkonstruktsioonide valmistamist, millest peamise osa moodustavad sildkraanade otsavankrid. Neid toodab Konesko maailma suurimale kraanatootjale, Konecranes. Nii jõuab Põltsamaa külje all paikneva tehase toodang üle laia maailma. Minul tuleb tellimus, mul on seal Havanna või London, minul ükskõik, ega siis mind see juhita. Mul on tähtsa, et see tellimus, mis on tulnud õigel ajal välja läheb ja oleks kvaliteetselt tehtud. See on kõik olulisem.
mitte selle pärast, et me käi tööl, et saaks kaelast ära selle asja. Suhtumine ikka selline, et kui mul selline asi poe leti peale paneks, et kas ma ostaks, kui seda vaja oleks. Ega sa ei lähe ka poodi lemmis sai ostma või ikka võtad sealt kõrvalt, mis on ilus ja terve. Aga see on küll selline kiiks, et ükskõik, kus ma käin tootmises, teistes tehastes või vaatan filme, siis esimene asi vaatan ikka, mis kraana üleval on, et järsku on mingi tuttav jupp või. Loomulikult on kiiks, et mitte ainult me ei tee tipptehastele, et ma arvan, et meil on ka ikka tipptehased. Me oleme maailma parim otsapankrite valmistaja, kraanakomponentide valmistaja, kahtlemata. Vallar ise aga laia maailma rändama ei kipu. Koerus sündinud ja üles kasvanud meest ei kanguta siit lahti ükski vägi. Mulle see välismaal käimine eriti ei meeldi. Siin Eestis on nii palju lahjad kohti, et või olen lihtsalt kodus perega. Kalal meeldib käia. Ma olen tähele pannud, et mida vanemaks saad, et seda väiksemaks lähevad kiirused. Et kui noorest peast sai natuke autodega sõidetud ja kiihutatud, siis nüüd on nagu kalapüüki rattasõit on nagu mugavamad alati. Vallar Aibaga võib kindlasti luurele minna. Vallaril on väga pikaajalised kogemused siin ettevõttes, pikemad kui minul, ja tal on hästi positiivne ellusuhtumine. Vallaril on ilmselt elu on teravad nurgad maha nühkinud, et Vallaril on minu meelest üks hea omadus on see, et tal on päris suur stressitaluvus, et ega teinekord, kui on tootmises mingi keerulisem olukord, siis endal on juba ammu juuksed püsti, aga tema on ikka vana rahu ise. Kindlasti väga hea huumorimeel, loogiline ratsionaalne mõtlemine ja siukene meeletu rahu, et ei ole kunagi nagu närvis, alati on hästi rahulik. Metallitehas teeb nii nagu peab asju. Lihtne. Joonis on jumal, joonise järgi teed ja et see ei ole nagu luuletus, et vahetan sõnu ja ühele meeldib, teisele ei meeldi, aga sobib või sobib. Joonisega on lihtne. Vallar teab täpselt, kui olulised on Conesco Põltsamaa, Türi Alliku ja Koeru tehased. Seda nii tema koduküla elanikele kui ka ümberkaudsete külade elanikele. Ta mõistab, kui tähtis on see, et need püsiks ja nii tunneb ta rõõmu sellest, et tema tegevusel on suurem mõõde. Tal on hea meel, et ta saab luua väärtust ja oma tööga kohaliku elu hüvanguks samuti panuse anda. Mulle meeldib koos töötada nendega, kellega ma praegu koos töötan. Et see kamp, kes meil siin on, mul tundub, et need mõtlevad ühtemoodi ja saavad naljadest ühtemoodi aru ja et nagu lihtne on olla. Et. Suure pildi silme ees hoidmine on Vallarile oluline. Muidu kipuvad väärtushinnangud paigast loksuma. Tekib oht, et ei näe enam oma nina otsast kaugemale. Aga Vallarile on tähtis, et kõigil oleks hästi. Et perel oleks hästi. Et naabrimehel oleks hästi. Et külarahval oleks hästi. Et Eestil oleks hästi. Kui see pilt vahel peakski ähmaseks muutuma, siis tõmbab Vallar kummikud jalga ja seab sammud kodumaja taga oleva metsatuka suunas. Ikka selleks, et ühes loodusega perspektiivid taas paika sättida. Kas tahaksid ühes Vallariga sildkranadele otsavankreid valmistada? Vaata vabu töökohti veebilehelt conesco.ee ning tule Vallarile kolleegiks. Määrad.
tule meile kontorisse tööle, et sa saad kogu aeg niimoodi naerda. Ega me kogu aeg tõsiselt ole siis. No pool päevast okei, oleme tõsiselt ka. Aga tõsiseid asju saab ka naljakalt teha.